Gending, gending. Gending. Hati-hati, Bang. Ya, masih rayuan. Bapak, rayuan, ya. Benar, Bang. Benar, Bang. Benar. Oke. Gending. Gending, ya. Gending. Énggalin. Dia perlu berpikir, awak. Siapa kena? Ada semua dah beli. Beli, beli. Kasihan lu, Bang. Aku beli. Itu dah. Loh. Ingat lo tugas pidan. Main, main. Mau ingat, mau ingat. Mau balik pulang. Bilang, bilang je bos dia. Bilang je bos. Bilang. Mau balik pulang. Ajak beli di pesisir Sanur. Garang lagu ditu iraga pedaguanan. Gas, gas, gas. Ada bisi gong, ada bisi gong, lah benyah gong, bingung awak. Ada awak ni bisa kena apa nak dah? Ni balik gong aku ah, belum kena. Ah, merokok. Bongolan ni, bongolan ada. Benang, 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 gending. Mana dah? Bang, ya, ini segenah, segenah. Nggih. Media olas, media olas, Déwa Betara. Mani lama banget, cék makan kini kuliah, gua kemunan. Aduh. Agot, Bang, hidup yang. Syukur masih bang. Ada hidup tuh. Ulang, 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 ulang. Jadi, ulang, ulang, ulang. Siapa wajib ada lah. Ada. Ada. Siapa? Buang ya, mau, Ji. Ulang, ulang. Menang demun. Menang demun, dangan. Ngapa ngoyong dia? Ari bi gladi langsung pentas iki kena ingo. Gladi dunia ni bi. Semua gladi langsung pentas abi. Tapi bi ikut gendi. Nah, ngene, ngene, ngene. Nah, ngene. Ngene, ngene. Apa aja betul. Yang penting kena iraga nih, jak makejang ini ngaja ganggu daya bayi. Ah. Tuh, amat lihat iraga yang dulu. Man kesempatan bisa tampil nih. Ah. Pentas ini. Nah, tuh, Bar. Sebenarnya mungkin rayu apa kan tutur? Tutur apa? Lalu sana, lalu. Kengkenan kobar kan gending sing su gending. Tutur, Bang, dia kena gending. Kan rahasia nih. Lu apa, Dang? Nak lo mula kéto. Yén sing bencang sing pada nak lo. Eh, sudah ada mau rayu, yang matang gending melusap ya. Amun, mana coba dia coba gending. Bisa nggak mau gending? Bola. Oh, terobos celanamu. Celana apa terobos? Lewat dulu ingin. Ngaduk-ngaduk. Bagus sih. Ah, kucing. Gembok dah sih. Bola. Kau terobos gawang kita. Oh, iya. Iya, iya. Iya, iya. Oke, ingat besi. Tendang bolanya, ya. Iya, iya. Udah, udah. Takut ya, takut. Kok Idris. Siap, ya, ini. Iya, iya. Iya. Besok, kira di baca. Mami jalu rumah sisip titiang mriki. Kaki ayu titiang nganten rauh niki ring Karang Kakung. Nampi mila wénten jagi runtuh wacana durus-durus daya wacana. Yo. Adané beli maekan wening ayu. Kalih anaké déwék ayu. Sing dadi lén. Wah. Ngedotan ragan ayu anggon beli. Mami cang rumah sisip titiang mriki. Nggih. Dados beli ngundang muda anggota sampun iku. Boya ja beli sampun meraben ngiring Mbok Ayu. Yén sané mangkin beli ngurang pacang, pacang ngerep titiang. Sampunang, sampunang laksana. Dia mabalik Ayu Tandra. Déwék Déwa Subanawang, anaké buka beli, ento magelon sing ngelah sintana. Nyén kar ngitungang kasugihan beli. Dan wénten sané ngitungang kasugihan. Kéwala adi ngorang mobil dia. Ah, mobil. Déwa ngorang bu. Jangan. Milu-milu. Rayuan, rayuan. Nggih. Tenang, nggih, nggih. Nggih. Ampun. Hah? Mungkin gara-gara napi, orang lain malih gara-gara napi. Bin, koncreng nih, balik kantor. Ah. Won, won. Ah. Nih, nih, ija, ija ketinggalan. Nih. Ini matur. Awak, awak. Ija. Sukenan, sukenan, sukenan. Tiang, neken celak tiang. Yén celak tiang libur, pinggir nih. Pinggir, pinggir dija, apa libur, nah? Yén ané beter ngledeng. Ngledeng, saut. Hah? Yang penting jatah tetap adil. Rumah, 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 rumah. Begitu ada jatah. Ada jatah. Ini ada jatah. Lain jeneng beli ayah licin. Hah? Lain, lain, lain jatah. Engkén. Ini bidan bekecot. Dan ini sing nawang. Nulungan kecot yang kerja ini. Ah, iya, kerja. Kecot, kulitnya keras, kalau isinya lembut. Oh. Melah tanduk dah dua. Ya, kerja itu, nah. Engkén. Ya, ini cowok yang menyebut. Banyak kalau ini beglun. Nah, ikan, ikan lagi. Cah, kerja deh. Ikan? Cah ni nyebut. Cah nyebut. Terus. Yang setan. Hah? Jodoh né jani kéné. Yén déwa sing nyak orang nyak, yén nyak orang nyak. Ah. Beli orang. Malih apisan titiang matur ring anak beli. Yén né amun ikené agung prabawan beli. Udang beliné kenjir. Kancuk beliné mapait tur manik kaibuan antuk prasakan. Yén semeneng sané mangkin beli pacang mutuh-mutuh sampun. Nirdon nibahin beli dados anak lanang. Duh, Déwa, keliunan raos. I Déwa lemasin beli sing nyak. Kéwala, i jani pamekasné paksa beli. Ah, paksa. Hah? Kunci? Paksa. Pokok paksa. Jaga. Kalau paksa, ya. Sampunang, sampunang. Sampunang. Ragat, jadi. Dong kéné, dayan beli meh. Ngaku beli tajen dong dini, beli nyangih tajen beliné. Ayo. Kéné. Dengan Déwa salah tampi. Beli nak paksa. Kasih ayu. Nah, ora. Oh. Ya, jangan kéngkén munyin beliné tiang kondén percaya munyin beliné tiang. Nah, takonan ayu kalian. Oh, takonan. Terus takonan. Kalau ngurus bangké, mana? Tuguna. Wénten titiang niki ring Karang Kepatihan. Dané Beli Ngurah rauh. Tur maning Beli Ngurah jagi ngreremih titiang. Ya, guguna, Yu. Mawinan titiang nénten ngiring. Ya, guguna, Yu. Ampunang nénten, Tuan. Sampunang kok ayu salah penampilan. Oh, gitu. Ya, guguna. Alah, ini. Ya, guguna. Sing ada gitu. Ayo, malu. Ada gitu. Beli Ngurah. Walau sing beneh Beli Ngurah orang, ya. Napi to, napi to? Ini bukti ini. Ini taman kelas. Ini saksi ini. Kelas, taman. Oh, kan. Ya. Niki saksi buta, niki saksi bisu. Hah? Bakal kenah bang tiang. Nah, itu mari. Ini saya. Nyai Ayu Kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban nyainé, alus putih kulit nyainé. Sing seni anak muani abesik. Lawan, lawan, Nyai. Sing tawang kok ngelak somahé. Lawan. Lawan, si Ayu. Ayo. Malih pisan titiang matur sareng. Jebakan gimana sih? Bicara nénten nyuci sapunika. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Sampunang, sampunang, mbok ayu salah penampilan titiang. Yén sing nggih kenyar-kenyir lawan somah jangan. Tuh gampang somahnya nih. Lawan di. Somah jangan nih, kenapa tuh? Oh. Nah, ngomong. Nyai Layon Sari. Ayo. Layon Sari Channel. Wah, wah. Ya, Likun. Ya. Kurang dong. Ingetang munyi mbok kena. Jegég. Abong kejegég. Lawan, Di. Lawan. Sing dadi awak luh ngremeh anak muani. Wah, kajul, kajul. Wah. Ngomong nyai ngremeh-ngremeh. Tur nyai kusuko nawang kok lah. Jangan ada wasit ini, lawan. Lawan, lawan, lawan. Yang dara, yang dara, yang dara. Yang dara, yang dara, dara. Nek jani orin kedak. Sahasa ngremeh somah dong Beli Ngurah. Yén amun nu berebut buah kayu, besarnya kelawan Yai. Tumuda dadi las cahya beli meneng sing malah. Nah, Déwa. Déwa sing nawang unduk, judakné jani kéngkén yang murah. Tau kan? Kéwala, sekondén yang maparilaksana nyén tiang beli. Antiang. Ayo. Bang prasida tatas bang beli. Kéngkén kasujatian wicarané ada mara. Nang tegarang ayo. Matur kapining. Wicarané sané mangkin niki. Ida Ratu Beli Ngurah. Tur maning ida ngrereh titiang. Tur yukti kadi baosang sareng Mbok Ayu sané rauh Beli Ngurah. Rah, udah makacang monggo bang menyanyi menyanyi, yang gautang. Ini aku sangkane beli nenuk nyumuni. Tiang misadia lakar ngiringang kéngkén yang kasujatian. So, kanuta, jadi deh. Awak mati jadi awak nih, jadi. Pesajan. Aja réh foto kita nya. Di belakang ini kamera dulu. Lunas. Makin sabun ketemu ada di dekat. Itu adalah kena SD. Halo. Halo, Swasti. Dengan laju salib asa pengidih beliné nang tengah. Beli mau pitulung. Turun titiang mriki. Pemuda pusing ya. Sakit. Nah, itu terkejut, iya, Paman. Ada apa-apa nih, sakit, Paman, sih? Paman, bagian yang sakit, penyumbut batu, mana begitu? Nah, kuning tuh penyumbut batu, mana begitu? Kenapa nyelati? Kuliah tuh yang begitu. Aduh, jadi gini, Paman. Ada buin lakar titah tiang ngarep kapining Paman. Ada pemuda tiang ngarep kapining Paman. Kadang seneng ngopi. Alah, arak. Terus, kan rokok. Nah, itu minum kopi campurin arak. Terus saya Paman di pondok, bos nepuk minum. Paman akhir tanya meneh. Nah, jadi gini, mapan Paman dot ke kopi bercampur. Terus, terus. Kopi campur arak. Paman jani lautan bilang Paman ini kopi bercampur arak. Ya. Janganlah pipis. Lah, mau ongkos ulang aja itu. Ini adanya kebahagiaan. Yang kopi. Iya. Kopi, dalam arak. Ampun. Ampun di belakang panggung, betul. Nih, Bang Yul ya. Dia yang ini nak apa, yang kebagian yang Paman. Amin, amin. Paman. Tangan paman, Paman. Itu laku di Sembilan. Di Buleleng. Oh, udah, udah. Konen ada pelabuhan di Buleleng. Kenapa mau itu? Iya, iya. Itu yang kami. Ampunan, omang-omang, ngoromantis. Di pelengan buka jani. Beli nunas pangampura marep kapining Raka Ayu, cing sing ngawinang kéto. Rene, uling sing malu nya. Beli jeg sekapa nya. Ngelah rasa cemidra marep kapining Ayu. Di keneh beliné, aku ké seken sujatinya. Tetagon tiangé mula seken kapining jenek mula kéto ya. Beli marep kapining Ayu. Ayu nresnain anaké buka beli. Yén Ayu nyaman makejang parkata nyambung. Sakuata keneh beliné kepiakan. Sing sida nyaman parkata nyambung. Titiang taler sapunika, Beli. Yén dados pinunas titiang ring anggan beli. Sapunapi prasida kayang Beli Ngurah prasida tresna asih ring anggan beli. Sané sampun lintang sampun kayunan punika, Beli. Dadi kéné Ayu. Parama suksma yén beli arep kapining Ayu cek dinaunan. Ring Ayu suba tulus sujatinya rasa yang beli. Matresna Ayu kapining beli. Dumadak-dumadak kapungkur bekas ngantos jangkep alaki rabi sida Ayu. Setata ngiringang anaké buka beli. Ngelarang emosi. Sapunapi pernikahan Ida Dané lingsir ati? Ngatur, ngatur titiang ring anak, malih prasida mangkin dini, sampun kari wau. Mugi rianti kayang bekas titiang prasida ngiring anggan beli. Menjadi kang sami sumekat tresnan Ayu, tresnan Ayu, dalam bersatu kabeh ini. Pang sida sayagan kuat. Yén sampun ikhlas Ayu, titiang pacang ngiring.